Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проекты фӕлгӕты ацы аз хъуамӕ цалцӕггонд ӕрцӕуой 40 фӕндаджы хайы. Арӕзтадон куыстытӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны. Цалцӕг кӕнын райдыдтой Шмулевичы, Щукинты фсымӕрты, Гагарины номыл ӕмӕ Зильгинскӕйы уынгты фӕндӕгтӕ. Уӕдӕ Весеннийы уынг та хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕной Соколайы фырты номыл уынгӕй суанг Дзусаты Ибрагимы номыл уынджы онг. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый бӕрӕг кӕнынц администрацийы дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр сын сӕ уавӕрмӕ ӕркастысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бирӕ азты дӕргъы ӕвнӕлд цы фӕндӕгтӕм нӕ уыд, уыдон цалцӕг кӕнынц. Сӕ хыгъдмӕ бафтыд Дзӕуджыхъӕуы Цоколайы фырты номыл ӕмӕ Весеннӕйы уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уыцы фӕндаджы хай. Хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уӕрӕхгонд ӕрцӕуа. Уымӕн ӕмӕ хӕдтулгӕты цыдӕн ацы фӕндаг рагӕй дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ хӕссы. Час пикы вообще дӕр рацӕуӕн нӕ вӕййы. Ӕмӕ ныр хорз Мӕнӕ йӕ кӕй аразынц, уый тынг хорз у, тагъддӕр ма йӕ куы скӕниккой, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Райсомӕй вӕййы, стӕй изӕрӕй дӕр вӕййы. Ӕмӕ хорз у, кӕй Хорз у, хорз уаид. Фенцондӕр уаид фӕндаг. Шофыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндаджы ацы уаццаджы ӕппыныдзух цӕндтӕ фӕзыны. Фистӕгцӕуджытӕ ӕмӕ хӕдтулгӕскъӕрджытӕ хъаст кӕнынмӕ фӕвӕййынц, фӕндаггон змӕлд кӕй бауромы, уый тыххӕй. Ӕмӕ дзы кӕд ныртӕккӕ дӕр цӕндтӕ фӕзыны, уӕддӕр уыцы хъуыддаг рӕстӕгмӕ у, зӕгъынц арӕзтады кусджытӕ. Фӕндаджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Йӕ райрӕзтыл архайынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проекты фӕлгӕты. Куыстытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый сбӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Инспекцийы йемӕ рацыдысты администрацийы кусджытӕ дӕр. Транспортмӕ цӕстдарды управленийы разамонӕг Дзуццаты Тимуримӕ сбӕлвырд кодтой фӕндаджы уавӕр. Фӕрниаты Тамерлан куыд радзырдта, афтӕмӕй арӕзтад фӕнд кӕнынц сентябрмӕ фӕуын. Мы приступили Мах ныртӕккӕ бӕстонӕй кусӕм, цӕмӕй фӕндӕгтӕ цалцӕггонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Федералон фӕрӕзтӕй сӕрмагондӕй рахай кодтой, аразинаг цы фӕндӕгтӕ сты, уыдонӕн. Подрядчикы сбӕрӕг кодтам фарон. Ныртӕккӕ стӕм Весенний уынгыл. Цӕндтӕ, ома хӕдтулгӕтӕ фӕндагыл кӕй сбирӕ вӕййынц, уый тыххӕй ацы фӕндаджы хай хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уӕрӕхгонд ӕрцӕуа. Уыимӕ ма у се ппӕтӕй егъаудӕр, уый фӕдыл дзы куыст дӕр фылдӕр ис. Ныридӕгӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц Шмулевичы, Щукины фсымӕрты, Гагарины номыл Мазильгинскӕйы уынгты. Фӕндӕгтӕ дзы фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты ӕмӕ дзы хӕдтулгӕтӕй уым дӕр цӕндтӕ бирӕ нал уыдзӕн. Я же говорю, погода позволила и решили... Боныхъӕд хорз кӕй у, уый тыххӕй дӕр нын бирӕ ӕнцондӕр кусӕн у. Фаронимӕ абаргӕйӕ куыстытӕ къаддӕр нӕ фесты. Мӕхӕдӕг дӕр хӕдтулгӕйыл арӕх фӕцӕуын ӕмӕ йӕ ӕмбарын, ацы куыстытӕ пайда кӕй сты, уый. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстытӕ хъуамӕ конд фӕуой афӕдзы кӕронмӕ. Сӕрибардзинады фӕзы дӕр дарддӕр цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Зӕхх къахт фесты, банывыл ӕй кодтой ӕмӕ ныр рахызтысты фӕзбетонӕй ӕмбӕрзынмӕ. Ӕппӕт коммуникацитӕ, трамвайты хызӕгтӕй уӕлдай ауагътой зӕххы бынты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ. Пълан куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сабырдзинады фӕзы рацарӕзт хъуамӕ фӕуой Уӕлахизы боны 75 азы кадджын мадзӕлттӕм. Къутӕрты Айдӕ, Козаты Зауыр, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.